chi che sembra che hai fatto i chilometri basta che guarda qui come si è cominciata veramente non ce ne sono tante buca la bottiglia e l'unica acqua che c'è rimasta ce l'hai qui tu oh brava lei sai cosa deve fare sta aspettando che ci mette il piede dentro ma si può mettere la testa dentro la ciocco bebe comoda no mi piace cabrone fare le bolle fare le bolle con il naso fare le bolle con il naso fare le bolle no mi lasciala bubba bubba bubba